Ini puting beliung, bibiraek. Dua jabu sopo rubuh. Jabu ni pepusuhunan rubuh dihantam puting beliung yang sangat luar biasa. Puting hujan dengan angin bercampur es sebesar jempol dewasa, batu es. Rumah adat ima jauhnya pusuhunan do jauhnya pumanangar nai tempati si esdon utapea bibiraek. Sementara gotong royong bahu membahu masyarakat Toraja Utapea Timur untuk merapikan yang rubuh. Luar biasa memang hujan, angin bersama hujan dengan angin merubuhkan rumah adat.